itula taeao, ia te au o le agaga fiafia ma le agaga maualuga e faa lenei itula o lenei taeao fou e faafeiloai atu ai le mamalu o le tatou galuega aoao, amata mai lava i si o tatou taitai, le na tofia e taitaia lenei galuega e le Atua Pastor Willie Papu, aemaise le faletua o le galuega aoao Tiana, e gata i lea o le nofo alo, e le galo foi lana auauna, o le aao tusitusi o le tatou galuega aoao, Pastor Papalii ia Feta Masipau, ma le faletua ia Vesi, e le gata i lea o le susuga ia Pastor Ata Uitualagi, faletua ia Ave, aemaise nai o aiga. Lenei taeao e faafeiloai aloaia le mamalu o le tou komiti, lea na tofia e le Atua tou te alaala mai i tofi maualuluga o lana Ekalesia. E le galo foi le i latou ea ua tofia e taitaia i itu e fia o le galuega, tu mai Matagiolo. Faafeiloai atu i lo outou mamalu e le gata i lea o faletua ma nofo alo, le aufaigaluega, e oo lava i aiga taitasi, ia i ai le faamanuiaga a le Atua i tafa e fia o le galuega o lo o outou noapia i ai ma tau ai mo le Atua ma Lona finagalo. E le faagaloina foi ia nai o tatou uso, o uo ma mea mamae o le o i latou o e o lo o maua mai lenei ea faasalalau i lenei taeao ua tatou failotu faatasi ma tatou tapuai faatasi lo tatou Atua. Ia maualuga le viiga o lo tatou Atua i lenei taeao. Ia i ai lana faamanuiaga ia te i tatou. Peitai a o lumanai i le folafolaina o lana Afioga, lavaloina le tatou afia, punou mai lou ao lau faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, ia sili faasilisili eseina pea lou suafa e toatasi, le Atua o e tumu i paia, e paia e paia lava oe Ieova o au. Lenei taeao ua matou saili atu i le afio i le maleifua mai o lou nuu, mai lava i si o matou taitai ma le aufaigaluega, e oo lava i aiga taitasi. Viia lea o lau afio le soifua manuia, le ola ua e foaifuaina o lau meaalofa le ola, le Alii e ua matou fiafia ai, matou te tapuai atu ia te oe i lenei taeao. Avea au afioga o se faamanuiaga ia te i matou, ia viia lou suafa silisili ese, ona o Iesu Keriso ua ole ma matou tatalo atu ai nei. Amene. O le o lea ua tatou tuvae mai i le aso muamua o lenei masina, masina 11, le masina o Novema, viia le Atua ua tatou vaai atu, ua amata ona goto atu le la o lenei tausaga. Ua faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua i Lona aao na ia taitai mai ai lo outou soifua, aemaise o lou nei ola. O le, o le feau la a le Atua i lenei taeao, le uluai aso o lenei masina, o lona mau autū ma ua filifilia. O le autū o le masina lenei, o le, o le ola manumalo. Aumai lea o le mau autū muamua Ioane o le mataupu e 5 lona fuaiupu e 4, faitauina faapea, Auā o i latou uma o e fanau mai i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai le lalolagi, o lo tatou faatuatua lava. So o i o lo o i ai le taua. Le taua i le va o mea a le Atua, o mea faaleagaga, le va o le Atua i le lagi ma mea faaletino e taua o le lalolagi, the world, the material world. Le taua la lea o lo o fai nei, na amata mai le amataga o lo o tau nei. Na aumai lea o le mau autū i le taeao lenei. Mai auā o i latou uma o e fanau mai le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. Ae i ai le auupega ua aumai e le Atua, e mafai ai ona e manumalo. O le auupega lea o le faatuatua. O ai latou e i ai le auupega lea? Faafofoga i le amataga o le mau, auā o i latou uma o e fanau mai le Atua, e manumalo. O le key word lea o lenei taeao, o le upu o le manumalo. Victory. So o le taua la, fai mai, a faapea e, e le o oe o se tagata e fanau mai le Atua, e te faiaina, e te ola toilalo, pe afai e le o oe o se tagata na fanau mai i le Atua. So se tagata e fanau mai le Atua, e manumalo o ana mea e fai, o lona soifua galue, o lona, o lana auaunaga i le Atua. Ae peisi i luga o le aupega. E le mafai na e ola manumalo pe a leai le aupega lea o le faatuatua. Molimau le Tusi o Eperu lona mataupu 11 fuaiupu 6, fai mai, a leai foi se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Ona fautuaina lea o le feau, o le autū lea o le vaiaso lenei. Autū o le masina, ua faautū o le ola manumalo. A ua amata ai foi le vaiaso muamua lenei, o le ola manumalo. Ae fai mai le, le mau autū, o i latou uma e fanau mai i le Atua. So e atagia mai, e i ai tagata i latou e ua tofia e le Atua, e taua le fanau a le Atua. E i ai foi la, tatau ona i ai se fanau e ese mai, mai le fanau a le Atua. A o aumai le Afioga a le Atua, ona e manino ai lea ma o tatou malamalama. Faafofoga le Muamua Ioane 3 fuaiupu 9, ou te le faaumiumi i lenei taeao. O i latou uma o e fanau mai le Atua, latou te le faia le agasala. Faafofoga mai tatou. O i latou uma e fanau mai le Atua, latou te le faia le agasala. Auā o lo o tumau i totonu ia te i latou lana fua. Faafofoga i le mea na e highlight mai le pito i lalo. E le mafai foi ona agasala. Aisea ua le mafai ai ona agasala? Ua sio. Ua aui e le Atua. Kalevario lea na masaa ai le toto o le Alii Faaola, o i na seal ai le toto o le tamai mamoe, Iesu Keriso, na faatauina ai tagata ia. Ua seal ai tagata ia. Taua lea, o le fanau a le Atua. Mai o i latou uma o e ua fanau mai le Atua, ma moli ane le 3 fuaiupu 9, fai mai lea, tagata ia, latou te le faia le agasala. Mai foi, e leai se tagata e le e amiotonu. E sesē uma tagata uma. Peitai, o tagata ia, ua faatau e Iesu i lona toto. Tagata ua taua ia te i latou le maliu o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ona latou le filifili lea e fai amioga a le lalolagi. Fai mai latou te le faia le agasala. Aisea? Auā ua avea le toto o Iesu Keriso e taitaia ma le faaolataga e taitaia o latou olaga ma o latou soifua. Auā o lo o tumau i totonu ia te i latou lana fua, e le mafai foi ona agasala. Ua sio le le Atua, auā ua fanau mai latou i le Atua. O le fanau la lea a le Atua, faafofoga le mau e soa ai, fai upu e soo ai. O le mea lea ua iloa ai le fanau a le Atua. Fuaiupu e 9 lena. Latou o e ua faamauina i le toto. Le toto o le feagaiga. Le toto o le masaa. Mo oe. Mo a'u ma nai o ta fanau. Fanau na la le Atua. Lae i le fuaiupu e 9, faafofoga le sooga. Fai mai, o le mea lea ua iloa ai le fanau a le Atua ma le fanau a le tiapolo. So e lua fanau. O le fanauga a le Atua ma le fanauga a Satani. Fanauga a le tiapolo. E lua. O le fanau, o le fanauga la a Satani, faafofoga, o i latou uma o e le fai le amiotonu, e le mai le Atua i latou, ae mai le tiapolo. E aumai a Satani. O le fanauga la a Satani, e fai amio le tonu. E against i le amiotonu. E faasagatau i le mea tonu. E le fai mea tonu. Ae faasagatau le mea tonu. E fiafia le fanauga a Satani i mea leaga. Mai e le mai le Atua i latou. O le isi mea e iloa ai le fanauga a Satani, fai mai e le alolofa i o latou uso. Tasi lea auala e te ola manumalo ai, o le mea lea o le alofa. Afai o le alofa e le gata o le toto i Kalevario, le alofa lena, lea na filifili le lagi, le Atua i le lagi, le alofa po o le a lou leaga, po o le a lou leaga ma lou faafitauli, ae na aumai ma faaali e le Atua lona alofa, e ala i ai Iesu Keriso. Le alofa lena. Le alofa la lena. E manao le Atua ia i latou o e faatuatua, i latou o e manumalo. E tatau ona alolofa. Muamua, fai le amiotonu. Lua, e tatau ona alolofa i le uso. E simple le mea. Faigofie ia. E le gata e fai le amiotonu, toe alofa i le uso. O marks na o le fanau a le Atua. O faailoga na o le ola manumalo o le tagata. Ua e filifili e fai le mea tonu. E le faaaoga le poto o le tagata e faataamilomilo ai mea, ina ia lilo isi mea. Na afa amiotonu lea, afa mea le tonu. Leai, e le faapena. O le agasala, o le agasala. O le sese, o le sese. Fai mai le upu a le Atua, o le mea lea ua iloa ai le fanau a le Atua, e te maua le fuaiupu e 9. Fai mai e le agasala i latou, a e fai le amiotonu. O le fanauga la Satani, e fai amio le tonu. Fiafia ia i ai o le fanauga lea. O la latou tu ma la latou aga lea. O la latou amio lea. E le mafai ona suia. Aisea? Leaga e fanau mai latou i lo latou tama o le tiapolo. Faafofoga i le le mau atu, ua uma le feau lenei taeao. Aua o i latou uma e fanau mai le Atua. Sister, le aofia e, mai e manumalo i latou le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai. And this is the victory that conquer the world. O lo tatou faatuatua lava. Faith is a patience. O le faavae o le ola manumalo. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. Ona o Iesu. Amene. Lau faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, ia foi lava ia te oe le viiga. Tatalo faapitoa lenei taeao. Avea lenei taeao, le Alii e, ua matou faalogo i au afioga. Pai mai ai lou agaga i se agaga o tau faavaivai. Le Alii e, i se tagata e le o fai le amiotonu. Avea lau afioga lenei taeao Le Alii e, e toe fafagu ai o matou loto, ia matou ola manumalo e ala i le faatuatua ia te oe, lo matou Atua silisili ese e toatasi. Ia viia lou suafa i lenei taeao. Faamanuia i lau Ekalesia mai lava i si o matou taitai ma le komiti, e oo lava i nai fanau o alo ma fanau a lau Ekalesia aemaise nai o matou uso e o lo faafogafoga mai. Ia viia lou suafa, ia viia oe e faavavau e faavavau lava, ona o Iesu. Amene.